Hello, kei ka min cu Jennifer Pui ka si. I Burma Center i hnaṭuanmi staff pakhat ka si. Tu video sung i ka sim dingmi COVID-19 natnak thawn pehpar i thuhla pawl hi a liam ciami Facebook Live kan ra tuahmi Doctor Tan Neng U le Doctor Emma i tuahmi Facebook Live kha Falam ṭong in kan ra let salmi a si. I tu ka sim dingmi thuhla cu symptoms timi a si i, himi symptoms hi Falam ṭong in kan let le cu natnak hrik, natnak virus nei ruang i suakmi damlonak tinak a si. I hmaisabik i sutmi thusutnak cu ziang si ti si le, ṭaangpit in um hi COVID-19 natnak hrik nei ruang i suakmi symptom pakhat a si i, himi ṭaangpit hi a dang damlonak le anxiety timi thinbang natnak ruangah thawpit thawn ziangtin na ṭhen thei ding. Himi ṭhen thei dingah cu a dang pawl tla zoh a ṭul a si. Na sibawi nih na natnak thuanthu le na pumpi na taksa examination kha ṭha tein a zoh ṭul a si. COVID-19 nei le cu a dang symptom simi taksa khukhu, taksa na le COVID-19 neimi thawn naih tein um tlang ṭul a si. Anxiety timi thinbang thinnatnak cu ṭaangpit a si ko. Sinain mitu simmi natnak symptom dang pawl kha a um lo a si. Curuangah na cuap kha sibawi pawl i stethoscope ngainak thawn ngai tik le COVID-19 natnak neimi cu abnormal punghman a si lomi awn an thei ding a si. I Mirang ṭong in shortness of breath an timi thawkhop lo um ti hi tam deuh in in sim thei pei maw? Ziangtikah sizung ka pan ṭul, ziangtik le sibawi ka ko ṭul, ka ko le te sizung ah in umter pei maw? Shortness of breath ti hi thaw ṭha tein thaw thei lo tin a sullam tawi bik in kan let thei a si. Thaw khop lo tuk i na ṭongmi sentence cem tiang na ṭong thei lo. Cun tuah ringringmi in hnaṭuan tivek tuah thei lo si le cu na sibawi ko ding a si. Silole sizung ah feh ding a si. Sizung na um ṭul maw um ṭul lo kha cu sibawi pawl nih na thintur dan, heart rate, na thawtthawt dan, respiratory rate, na thi pressure le na oxygen level an lo zoh ding i cumi hnuah an lo sim thei ding a si. Hi pathumnak sutmi question cu, ka khuh ka khuh nasa cun ka thawtthawt tla a har phah, asinain taksa fever cu ka nei lo a si, ka sibawi ka ko ṭul maw? I a tawi zawng in sim le cu, aw, na sibawi ko aw. Ziangahtile 80% COVID-19 natnak neitu pawl i symptom pakhat cu taksa na hi a si. Cun 60% hrangah cu khuhkhuh a si. Asinain khuhkhuh le thawtthawt har pawl hi na nei ciami emphysema timi cuap damlonak, silole asthma, lole allergy ruangah tla a si thei. Na sibawi nih cu himi na neimi symptom pawl hi COVID-19 natnak a si maw si lo ti a lo sim thei ding a si.